La spirale de violence qui semble inarrêtable dans l'est de la RDC, la société civile de l'Ituri déplore un nouveau week-end meurtrier avec la mort d'au moins 17 personnes et le rapt de 4 autres habitants du territoire de Djougou, théâtre samedi d'une double attaque attribuée aux miliciens Codeco. Samedi encore, dans la soirée, ce sont 8 autres civils qui perdaient la vie dans une attaque attribuée cette fois aux rebelles ADF dans le territoire voisin d'Irumu. Sur le terrain, les habitants se sont aujourd'hui quelque peu oubliés. C'est ce que nous dit Dieudonné Lossa, responsable de la société civile de l'Ituri. La province de l'Ituri fait partie intégrante de la RDC et ce qui se passe en Ituri est insupportable. Personne ne peut imaginer que les gens meurent jour et nuit alors que nous sommes sous l'état de siège. L'état de siège était décrété pour sécuriser la population de l'Ituri. Mais l'état de siège, ça, les militaires. Nous avons toujours dit, depuis la chute de Bunagana, tous les postes alors qui occupaient les militaires sont restés vides et occupés par les miliciens qui se déplacent comme bon leur semble. C'est comme ça qu'ils peuvent tuer ici, ils peuvent tuer là-bas, alors que l'attention de la RDC est tournée aujourd'hui vers le Nord Kivu, ça nous inquiète. Et nous craignons que l'Ituri soit oublié comme ça pour être abandonné à la merci des groupes armés.